Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc, mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie Bienh Fuqv Orn, ih hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 22 zaang 19 yiemc borqv jienv mingh orqc. Mbuo aengx daaih mangc taux Apc^laa^ham nzuonx Mbe^e^qe^mbaa. Yiem naaiv 22 zaang 19 taux 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Apc^laa^ham aengx daaux sin nzuonx taux ninh nyei bou wuov. Ninh mbuo lomh nzoih nzuonx Mbe^e^qe^mbaa. Apc^laa^ham aengx yiem wuov Mbe^e^qe^mbaa. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav maaih mienh daaih mbuox Apc^laa^ham, Min^kaa yaac yungz duqv fu'jueiv bun meih nyei youz, Naa^ho, mi'aqv. Zengc njiec naaiv zaang nyei se aengx gorngv taux deix Apc^laa^ham nyei hmuangv doic. Apc^laa^ham nyei youz se yiem wuov Haalaan. Ging-Sou maiv zimh ninh nyei zeiv-fun, mv baac maiv lauh aengx daaih gapv jienv Apc^laa^ham nyei. Mbuo aengx mangc muonc nyei dongh gorngv taux naaic deix jauv-louc nyei ziangh hoc. Mbuo aengx mangc bieqc taux Tin Deic Douh 23 zaang. Yiem 23 zaang mbuo buatc Saalaai daic liuz, Apc^laa^ham maaiz Makv^be^laa mbaengx-kuotv. Saalaai daic. Yiem naaiv 23 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Saalaa ziangh seix zaangc nyei hnyangx-jeiv duqv 127 hnyangx. Ninh guei seix wuov zanc yiem Kaa^naa^an Deic, Ki^li^yaav^aan^mbaa, se He^mbo^lon Zingh wuov. Saalaa daic mingh, Apc^laa^ham nzauh haic yiem wuov nyiemv. Mbuo daaih samx mangc gorngv, yiem naaiv Saalaa duqv 127 hnyangx, dongh ninh yungz duqv I^sakc wuov zanc. Saalaa duqv 90 hnyangx. Eix leiz se dongh Saalaa daic wuov zanc I^sakc duqv 37 hnyangx. Mbuo buatc gorngv Saalaa daic yiem Ki^li^yaav^aa^mbaa, se dongh He^mbo^lon. Apc^laa^ham oix zuqc maaiz mbaengx-kuotv weic zangx daic nyei mienh. Yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung weic haaix diuc ninh maiv dorh Saalaa nyei seix mingh zangx ganh norm dorngx? Naaiv se dongh hoqc nqaang hingv hnamv jienv oix yiem naaic norm deic-bung. Dongh mbuo mangc jiex mingh wuov zaang mbuo ziouc buatc gorngv, maiv gunv se benx liuc leiz taux sei nyei yinh, se maiv zeiz benx dongh benx a'hneiv nyei sic fai benx maiv oix haic nyei jauv-louc. Mv baac naaiv se maiv zeiz benx gamh nziev haic nyei sic. Mv baac maaih zien sic gauh longc jienv naaiv. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham maaiz Makv^be^laa mbaengx-kuotv, yiem da'faam taux da'feix yiemc. Apc^laa^ham yiem gec ninh nyei auv nyei ga'hlen mingh mbuox Hitv^tai Mienh, Yie se ganh fingx mienh daaih caux meih mbuo yiem naaiv. Tov meih mbuo maaic deix yiem naaiv nyei ndau bun yie zoux zouv-gemh zangx yie nyei auv. Apc^laa^ham heuc ninh ganh se benx ganh fingx mienh, yaac daaih yiem Tin-Hungh laengz bun ninh nyei deic-bung. Da'hmz taux da'luoqc yiemc. Wuov deix Yiutai Mienh dau, Domh Gorx aac, meih muangx yie mbuo gorngv oc. Meih yiem yie mbuo mbu'ndongx se yietc dauh zoux hlo nyei mienh. Meih mangc gaax haaix norm dorngx gauh longx jiex, meih gunv dorh meih nyei auv mingh zangx wuov. Yiem yie mbuo naaiv maiv maaih haaix dauh nzaeng jienv ninh nyei zouv fai laanh jienv maiv bun zangx meih nyei auv. Yiem naaiv Hitv^tai Mienh gorngv daaih nyei se hnyouv jangv haic. Buatc ninh mbuo duqv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Meih mangc gaax haaix norm dorngx gauh longx jiex, meih gunv dorh meih nyei auv mingh zangx wuov. Yiem yie mbuo naaiv maiv maaih haaix dauh nzaeng jienv ninh nyei zouv fai laanh jienv maiv bun zangx meih nyei auv. Apc^laa^ham haiz longx hnyouv haic dongh wuov deix heuc ninh zoux domh gorx aqv. Naaiv dauh m'jangc se maaih mengh longx nyei yiem caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'7 taux da'9 yiemc, Apc^laa^ham ziouc jiez sin baaix wuov norm deic-bung nyei Hitv^tai Mienh. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv bun yie zangx yie nyei auv yiem naaiv norm dorngx, tov meih mbuo muangx yie nyei waac aengx tengx yie tov So^haa nyei dorn, E^fo^lon. Tov ninh maaic Makv^be^laa Mbaengx-kuotv bun yie. Naaiv norm mbaengx-kuotv yiem ninh nyei ndeic-dauh. Tov ninh yiem meih mbuo nyei nza'hmien maaic buangv jaax-zinh weic benx yie nyei buonc zoux zouv-gemh. Makv^be^laa Mbaengx-kuotv se dongh Apc^laa^ham ginv daaih nyei dorngx. Ninh oix maaiz naaiv norm dorngx. Ninh maiv oix ziangh wuov duqv daaih. Ninh oix zuqc maaiz, yaac zuov taux Tin-Hungh ceix naaic norm deic-bung bun ninh. Ih zanc naaiv ninh maaiz daaih weic zoux zouv-gemh. Weic haaix diuc Apc^laa^ham oix zangx Saalaa yiem naaic? Ninh zangx Saalaa yiem naaiv se weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh laengz jienv oix bun nyei deic-bung, yaac dongh hoz nqaang hingv maaih lamh hnamv se yiem naaiv. Se gorngv meih doqc jienv Ging-Sou mingh, meih ziouc buatc dongh maaih i nyungc maaih lamh hnamv nyei yaac maaih i nyungc dongh Tin-Hungh maaih nyei. Tin-Hungh maaih mbaeqc yiem naaiv baamh gen yaac maaih mbaeqc yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen nyei mbaeqc se dongh mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen, oix bieqc mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv se oix zuqc zuov taux siang-lungh siang-ndau tiuv, yaac maaih mienh yietc liuz yiem wuov. Naaiv se dongh Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac, yaac caux gan jienv ninh daaih wuov deix mienh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh maiv guangc naaiv norm baamh gen dongh ninh zoux nyungc-nyungc nzoih zunh nzengc. Mv baac Ziouv oix zorqv daaih tiuv siang-lungh siang-ndau. Siang-lungh siang-ndau oix bieqc yietc liuz nyei maengc, oix maaih mienh yiem jienv wuov. Naaiv se dongh Apc^laa^ham maaih lamh hnamv nyei. Apc^laa^ham oix bieqc yiem naaic norm deic-bung weic zuqc ninh daaih wuov zanc, ninh caux jienv Saalaa oix nangh daaih. Weic naaic norm deic-bung ninh maiv hiuv jiex gorngv maaih 1000 dauh gan ninh. Mv baac maaih ziex ziux mienh oix nangh daaih. Naaiv se dongh ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei yaac oix nzoih zunh nzengc. Yiem gu'nguaaic wuov qongx gen, Ziouv Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, se hiuv duqv loz-ngaengc waac longx nyei, yaac maaih lamh hnamv taux loz-ngaengc waac gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'1 taux da'3 yiemc. Ziouv Yesu gorngv taux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh dongh Ziouv deng deng liuc leiz jienv nyei. Naaic se dongh jiu-baang mingh yiem nyei siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, se dongh jiu-baang yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv deix waac benx siang nyei bun taux sai-gorx mbuo. Tin-Hungh maiv duqv gorngv mbuox Apc^laa^ham oix dorh ninh cuotv naaiv baamh gen mingh yiem tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Yie oix bun naaiv norm deic-bung meih. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh nyei waac naaiv se benx gorn-baengx, dongh ninh zangx Saalaa yiem naaic norm deic-bung, se benx dongh ninh zangx daic nyei jauv yiem naaic. Ninh oix zangx jienv yiem naaic, ninh yaac zuqc zangx jienv yiem naaic. Yiem naaiv se maaih Apc^laa^ham, Saalaa, I^sakc caux jienv Le^mbe^kaa, Yaakopv caux jienv Le^aa. Ninh mbuo zuqc zangx jienv yiem naaic se weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo oix yiem naaic norm deic-bung nangh daaih. Naaiv se dongh naaiv baamh gen maaih lamh hnamv nyei mbuo maaih lamh hnamv, nyei seix sienx yiem Siang-Ngaengc Waac maaih lamh hnamv taux tin-dorngh. Naaiv zoux bun ih zanc zangx jienv Apc^laa^ham se longc jienv haic. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux maaiz maaic ndau nyei sou, samx mangc ninh mbuo gorngv nyei waac yiem naaiv da'10 mingh taux 12 yiemc. Wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, yiem ninh ganh nyei mienh mbu'ndongx dorng jienv zueiz zingh gaengh ndaangc nyei Hitv^tai Mienh, dau Apc^laa^ham, Domh Gorx aac, maiv zuqc aqv. Muangx yie gorngv oc. Yie zorqv wuov nzong ndeic liemh mbaengx-kuotv fungx bun meih nzengc. Yiem naaiv dorng jienv yie ganh nyei mienh yie jiu bun meih. Gunv dorh meih nyei auv mingh zangx wuov aqv. Mv baac Apc^laa^ham aengx baaix wuov norm deic-bung nyei mienh. Mbuo samx mangc buatc Apc^laa^ham caux wuov deix mienh gengh maaih hnyouv korv-lienh haic ninh. Lengc jeiv nyei, E^fo^lon zeix nyei wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo gengh hnyouv suonc haic. Apc^laa^ham yaac hnyouv suonc nyei. Apc^laa^ham aengx baaix wuov norm deic-bung nyei mienh. Yiem 14 taux 16 yiemc, Ging-Sou gorngv, Dorng jienv zuangx mienh mbuox E^fo^lon, Se gorngv meih a'hneiv nor, tov meih muangx yie oc. Yie buangv hnyouv bun wuov nzong ndeic nyei jaax-zinh. Tov meih zipv weic bun yie haih yiem wuov norm dorngx zangx yie nyei auv. E^fo^lon dau Apc^laa^ham, Domh Gorx aac, muangx yie oc. Naaiv nzong ndeic nyei jaax-zinh zic duqv 234 lungz nyaanh hnangv. Mv baac meih caux yie maiv zuqc funx haaix nyungc aqv. Gunv zangx meih nyei auv aqv. Apc^laa^ham ziouc dingc maaiz aqv. Ei E^fo^lon dorng jienv Hitv^tai Mienh gorngv nyei waac, ninh nziang 234 lungz nyaanh ziux wuov norm deic-bung nyei saeng-eix mienh nziang nyei hniev-daauh bun E^fo^lon. Apc^laa^ham bun nyaanh weic maaiz ndau caux Makv^be^laa mbaengx-kuotv, ei jienv wuov gitv lungh ndiev nyei leiz maaiz. 17 taux 18 yiemc. E^fo^lon nyei ndeic yiem Makv^be^laa, se yiem Mamle nyei dong bung maengx. Naaiv nzong ndeic caux ndeic gu'nyuoz nyei mbaengx-kuotv, liemh fingx nzuonx nyei ndiangx benx nzengc Apc^laa^ham nyei. Yiem zingh gaengh caangh laangh wuov zanc, wuov deix Hitv^tai Mienh dauh dauh ziouc hiuv duqv wuov nzong ndeic maaic dangx bun Apc^laa^ham mi'aqv. Mbuo aengx mangc taux zangx Saalaa, yiem 19 taux 20 yiemc. Apc^laa^ham ziouc dorh ninh nyei auv, Saalaa, mingh zangx yiem Makv^be^laa nyei mbaengx-kuotv, Kaa^naa^an Deic-Bung, nitv Mamle wuov, se nitv He^mbo^lon. Wuov nzong ndeic caux ndeic gu'nyuoz nyei mbaengx-kuotv, Hitv^tai Mienh maaic dangx bun Apc^laa^ham longc zoux zouv-gemh. Naaiv norm dorngx se He^mbo^lon Zingh, ih zanc se I^saa^laam Janx zoux jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx yiem naaiv. Se I^saa^laam Janx longc jienv haic nyei dorngx se benx da'nyeic norm dorngx fai da'faam wuov norm dorngx. Ninh mbuo yaac maaih longc buoqc zaangc nyei dorngx yiem Ko^lo Zingh caux ganh norm dorngx camv nyei, yaac gengh nzueic haic. Yiem Mekv^gaa yaac gengh benx longc jienv haic nyei dorngx weic zuqc Aa^lapc Janx se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham za'gengh hnamv haic ninh nyei auv se Saalaa wuov. Ninh maaiz deix ndau, maaiz deix ndeic, la'haaix aengx maaiz mbaengx-kuotv daaih bun Saalaa yiem naaic. Naaiv se buatc taux Apc^laa^ham ninh maaih sienx fim gorngv maaih norm hnoi haih nangh daaih yiem naaic. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc taux 23 zaang mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Maiv gunv yiem mbong fai yiem mungv, tov Tin-Hungh caux dauh dauh dongh yiem oc, mienh muoz aah. Mbuo yiem haaix se maiv longc jienv. Longc jienv se maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tov Tin-Hungh ganh caux dauh dauh dongh yiem, bun dauh dauh yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei oc. dorh suangx suiv sen dauh, yietc zoih saeng kuv Tin-Hungh zeiv daaih, zeiv cuotv baamh gen, zeiv cuotv baamh mienh buangv nzengc baamh gen. Maanc mienh maaih maengc dangh saeng, maaih zorngc maaih qiex Tin-Hungh bun daaih. Cin horngh maanc muotc yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh longc doz zeiv daaih, bun mienh ziangh maengc, bun ndiangx ziangh gorn. Zeiz maaih mba'hnoi ziux yiem lungh hnoi, zeiz hnoi ziux yiem lungh muonz, maaih hmuangx maaih njang Tin-Hungh bun daaih. Zeiz mbuo baamh mienh zuqc maaih ziangh doix, zeiz naamh puix nyouh ziangh sorng, gapv maengc puix yunh sueih mienh ganh nyouh. Tin-Hungh bun ziangx, bun mouz mienh nyei ziangh maengc gorn, jaav zaangc mingh dorngh taux daauh, baamh mienh nyei seix guei njiec ndau beiv. Zeiz maaih mbiungc suiv duih yungh gaengh zuangx, zeiz biux daaih yangh cun ziouc, yietc ninh biei guei Tin-Hungh bun njiec. Ndau beiv cuotv mienh, nqoi biangh yaac maaih gaengh fiauv, cuotv ndiangx ziangh biouv yungh maengc, yietc zungv Tin-Hungh longc doz zeiv daaih. Zeiz maaih mbiungc suiv duih yungh gaengh zuangx, zeiz biux daaih yangh cun ziouc, yietc ninh biei guei Tin-Hungh bun njiec. Ndau beiv cuotv mienh, nqoi biangh yaac maaih gaengh fiauv, cuotv ndiangx ziangh biouv yungh maengc, yietc zungv Tin-Hungh longc doz zeiv daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.